So guys, welcome back to the another vlog. So moi alag nohoi, etu 1 rupees la tu banai thakise hoile bi aji achanak te aru enaka ulai jabra. Aman ENPO la rally Tuensang te ase, to public ground te ase etia. To moi bi etia nai bole thakise hoile bi achanak te plan kuri na ahi ase. To etia sai hisab te manu tu enaka jama hoi kena ase sabi. Etu pura ase. Students khan ase, tribal bodies khan ase. To bishi jun yate bohi ase sabi. To sabi. Aru moi apni khan ke piche phale la dikhai dibo. So guys, program tu etia start tu hua nai, hoile bi manu jama kuri ase. Morning. So manu tu jama kuri ase. So etu khan sob gather hua piche te, ground te gather hua piche te sob kuri jabole ase. So stay tuned, aru program la tu khata khata para apni khan ke views dikhai thakibo, sai thakibi, aru para tak bhal para dikhabole try kuribo, manu bishi ase, age jabole try kuribo. So stay tuned and channel te notun thakile subscribe, like aru share kuribole napahoribi. Thank you. Yate ahibole janai di ase. All the presidents, tribal unit, Sangtam, Khenwang, Phom, Tikhir, Sumi, Yimchung, Yimchung. Most respected, the President, ENPO and his officials, President, Eastern Naga Students Federation and his colleagues, Vice President, Eastern Naga Women Organizations and her colleagues, Chang Apex Body led by Chang Kulaisa Chang, tribal representative, leaders of ward, sector, and general public of Tuensang. Firstly, on behalf of Eastern Naga People Organization and the people of Eastern Nagaland brings a warm greetings. Aji etu ENPO public rally nimite kiman jon ahi kena ase, ami sob ke welcome kuri ase. Aji loi jabole program ami enika kuri ase. ENPO public rally, date 9 February 2024, time 10 a.m., venue Parade Ground, Tuensang. Program sequence: Chairperson Shri Bongsu, President Chang Wedoshi Sacha. Invocation Shri Y Yambi, Pastor, Mopung Baptist Church. Briefing, Shri R Sabikyo, President ENPO. Short speeches, Shri Chingmak, President ENSF, Shri Ningsang Lamba, President CKS. Adoption of resolution, slogan, aro benediction, Shri Changsang, Pastor DF. Aji loi jabole program enika thakibo. Answered the people, "Do not be afraid. Stand firm, and you will see the deliverance." Sabikyo, President, Eastern Nagaland People Organization. Mr. Chairman, Shri Bongsu, the President of Chang Students Union, President Chang Kholesek Chang, President ENSF and his team, amar kisim kisim etu organization para kiman jon ahibo parise, leaders khan, aru amar Tuensang town laga kiman citizen jama kuri parise, apuna sob logote New Year naam te salam janai di ase. Ta khatai kobo, amar logote substantiate kuri kena amar ENSF president, amar CKS president ase, ta khan logote bi tar para bi koi dibo, kintu hoile bi etu notun kotha nohoi. Aji ki nimite rally tu hold kurise, etu olop briefing di kena rakhi dibo. Ami khan agote para state demand kuri kuri ahi kena state demand kurise. Ki nimite kurise, apuni khan jani ase. 60 years, ama khan manu bishi te, manu laga chupai kena rakha laga, ai, eneka tu kurile biya ase. Ama khan bi alag kuri kena thakibo lagibo. Eneka kuri kena movement kura 13 years hoise. Kintu aji pahunchi kena government laga, Indian government aru Nagaland government situation, Naga manu dukh pa, Indian nation olop dukh pa, etu karne Aji tu hoile tu ekta adjustment kuri kene, tene hoile apni khan autonomous council na rakhibo, kintu hoile bi autonomous council pra upor rakhi kene 10 sal apni khan olop tingha dangor hobo lage. Eneka hua pra from the grassroots level te shuru hoi kene MLA minister sob loi kene, tene hoile etu laga arrangement te jabo de koi kene ama khan arrange kuri rakhi ase. Yate chutu pra loi kene, dangor pra loi kene, etu laga arrangement tu biya ase, etu laga arrangement tu nohoi bole kobal kumi nai. Kintu aji chutu pra loi kene dangor manu khan kiman ase, public kiman ase, kumbi etu laga arrangement tu biya ase, nohole ba nalobo bole kumbi nai. Sob agreement kuri kene etu Indian logote discuss kura hoise. Ami khan jua sal ami khan boycott kuribo. Eneka kura te 75 days pra apni khan etu laga agreement tu, etu laga arrangement tu banai dibo bole koite. Etu laga ground te ami sabi ahi kene koise. Mon te bi koise. Election khotam hoise. Iman din ahi ase. Ami khan draft tu etu olop biya ase, etu bhal ase. Eneka kuri, kuri, kuri kene, etia last te June 16 te ama khan finalize kuri dise. Eneka kuri kene, ama khan logote jaldi kuri kene declare kuribo koa tu etia tak declare kuribo para nai. 7th December jua sal, 7th December exactly 1 year. Amit Shah, Home Minister of India pra koya pasote, exactly 1 year te ami khan Delhi te kotha kura tu, tar koise, etu within 1-2 weeks time te apni khan laga finalize kuri dibo, bole tar koise. Aro etu tu hoile tu before Election Code of Conduct comes into force, etu parliament election declare na hua agote etu ama khan laga arrangement tu khatam kuri dibo bole tar koise. Tar koise, apni khan laga kam tu kurise, etia tu state government logot tar kotha kuri kene declare kuri dibo bole koise. Aji tak kuribo para nai. Etu karne, kali porsu etu achanak Election Commission pra election parliament laga declare hoise bole kole mane, ama khan ki laga position thakibo, etu karne awareness dibo karne ahise. Ama khan majote etia draft loi kene etu biya ase, etu bhal ase, bishi koi thakibole bi nai. Ama khan draft tu final kuri rakhi ase. Kintu hoile sign kuribole time te ama khan time loi kene, 3 din hobo pare, 4 din hobo pare, 1 hapta hobo pare, etu sa pasote sob dangor para loi kene aro tribal level te ama khan check kura pasote, yes, etu tu kuribo, kune sign kuribole ase. Time nalobo. Kintu etia tak state government pra bi etu report dia nai. December 11 te ahise amar la draft. To state government hatte ase. Kintu tate kisman manipulation kuri kene etia draft to circulate kura ase. Etu karne ama khan biya pai ase. My dear ENPO members, public khan, etu bujibi, kun kun laga level bi hobi, ENLU laga bi hobi, ENSF bi hobi, ENPO bi hobi, ENGOA bi hobi, normal different unit hole bi, ENPO aro Thakchin kuntu fasla kuri rakhi ase, ama khan laga original laga draft tu pungja pasote ama khan lobole nalobo, correction kuribole sob time pabo, etu te jabo. Nohole mane alag alag group group kuri meeting kuri kene etu biya ase, etu bhal ase kone khushi khushi meeting kuri nathakibo. Etu janibi. Aji tu etu laga arrangement tu hoile tu khushi kuri rakhia nohoi. Sob milai kene etu draft tu hoile tu arrange kuri rakhia ase. Correction hole bi kuri kene, correction kuri kene sign kuribole ase. Kintu aji kune etu laga destroy kuribo, etu bhangi dibo, etu biya kuri dibo, tenehole bhabise manu khan tu etu biya hole ama khan tu age na jabo. No. Jodi etu biya hoi de, tenehole ama khan statehood te jabo de. Kali porsu etu karne awareness dibole ahise. Tuensang is the mother district of all ENPO. Etu Tuensang town tu 1948 pra jama etu banai kene ama khan etu laga position te rakhi di ase. 75 years hoise. Tuensang tu ama khan laga mother district ase de. Tuensang te thaka manu kiman ase, hosa kobole koshish kuribi. Dangor loi kene, chutu loi kene, officer khan bi hobi, hosa kobo, khara kuribo. Ami khan etu arrangement tu dibole bi, etu dangor pra nohoi kene, Power pra ulai kene khilabi, khilabo na dibo bole kole mane, tumi khan sob dangor taxi mangibo kusu suribo. Etu karne tomar sob monot rakhibi, jodi etu arrangement to hua nai, ama khan etu drop kuribo, etu ama khan mangia nohoi de. State pra dia bi nohoi. Ama khan pra state mangise, ama khan pra mangia bi nohoi. Etu tu model, country model arrangement is a unique arrangement, eneka kuri kena alag rakhi dia ase. That is FNT, Frontier Nagaland Territory. Etu rakhi dia ase. So where we will get legislature, executive, financial authority or financial autonomy. Etu rakhi dia ase. So, etu upor te ama khan Autonomous Council bi nohoi de. Etu apna khan misquote na kuribi. UT bi nohoi, state bi nohoi. Kintu hoile bi Article 244 bi nohoi, Sixth Schedule bi nohoi. Etu alag peculiar arrangement kuri rakhi dia ase. Where ama khan 10 saal te etu observe kuribo. Ama khan tin hat dangor kuri kena 10 saal pichot te ama khan statehood declare kuribo. Eneka kuri kena for time being etu arrangement sabo kene sob milai kena etu banai kena rakhi ase. Aji kun hoile bi dangor bi hobi, chutu bi hobi, etu laga destroy na kuribo, etu laga na bhangibo. Etu opor te hi ami khan etu 10 years tu etu opor te cholabo. Etu karne amar public khan etu bujibi, aji khushi khushi kuri kena nohole ba etu dhum dham etu iphale iphale bishi chukuri laga di ase, kintu hoile bi ama khan unite thakibo, aru ama khan chi chi hoile bi amar generation karne kam bhal ekta tu banai lobo lage. Nohole mane ama khan ek bar yate para back na kuribo bole apna khan janai di ase. Mother district of ENPO. Etu Tuensang town tu respect kuri kene, Tuensang town tu thaka manu kiman ase, yate malik kuri kene, etu arrangement tu success kuri lobole koshish kuribo. Apna khan sob aji tak apna khan prarthana para madad kura ase, and you please continue to pray for us so that etu parliament election declare na hua agote ama khan signature tu mari lobo, sign kuri lobo, agreement tu, MoS tu, eneka bhabna kuri etu rally kura hoise. Jodi aji etu bi success kura nai kura mane, then we will drop this offer and will go back to the original demand. Iman tak jabo de, etu karne prepare thakibi bole amar public logote etu janai di ase. Thank you very much. Program te jabo, short speech. First te Shri Chingmak, President ENSF. Second te Shri Ningsang Lamba, President CKS. Good morning, Tuensang. Good morning. Kiman bar ENPO pra aman la Eastern Nagaland karne program organize kure, nohole rally organize kure, amar Tuensang te yate kiman tribe ase, Eastern tribe khan alsi nohoi kena ekdam mon dangor kuri di kena jama kura hodai dikhi thake. It is not the will of the leaders to move ahead, but it is the interest, it is the voice, it is the aspiration of the people of Eastern Nagaland that drives, that motivates the leaders of ENPO, that motivates the leaders of Eastern areas to push forward, to keep going. Etu laga dikhi kena aji amar khan public khan ke bishi khushi ba janai di ase. Mangibo karne Delhi te jaise. Union Home Minister of India, Shri Amit Shah ji, tai pra tai la ghor te matise, ENPO ke discuss kurise. Etu din tai pra promise dia, the government of India will give a solution based on legislative, executive, and financial autonomy within 75 days. 2022, December date 6 te etu kotha koise. That was before the general election of Nagaland Legislative Assembly. ENPO pra 2022 te koise, moikhan toh election nolobo. Statehood nadia tak toh nolobo. Election te participate nokuribo koina koi ahise. Etu homoi te Government of India pra koise, before the election, Nagaland legislative election la age te apni khan ke dibo koa laga etu la hope ekta pra ama khan etu wapas Delhi pra koraise. Etu kora piche te Election nolobo, solution nadia tak to nolobo koina thakise. Etu thaka homoi te ama khan ki koise, right after election sign kuribo, election lobi koise. Etu laga hope, etu laga promise ekta para aman election bi loise, enaka kurina ahise. Etu nadia hoise, etu napao hoise. Mon bishi bikaise, bishi bar Delhi jaise, discuss kurise, ahise, hoile bi etu laga pa nai. Etu piche te Home Secretary, Union Home Secretary of India, date 16 June 2023 te ENPO team ke matise. They convened a high level committee, PowerPoint presentation khan dise. India laga dangori sab khan sob jama hoise. ENPO team ekta side te thakise. They gave a PowerPoint presentation. ENPO ke etu dibo de. Ready ase de. Sai lobi. Apni khan ke poisa thaka iman dibo. Apni khan laga role etu thakibo. Apni khan Eastern area etu para uplift kuribo paribo koina PowerPoint presentation dise. Sob thaki kena kotha kuri kena aha de. Tahan koise, 2-3 din majo te apni khan ke draft tu prepare kuri dibo. Etu draft tu wapas loi jabe. Etu piche te lobo na nai decide kuribi public pra. Ena kurina wapas ghurabi de, 2-3 din. Etu piche signing kuribo koise. Last year June date 16, 2023 te etu kotha koise. Etu kotha koa homoi te ENPO team khan, talk team khan pra bishi mangise. Dia nai. Nadi kena iman deri ahise. Last year, yate Union Home Minister Amit Shah ji pra aro matise, December date 7 te, Delhi te. Mati kena koise, etia parliamentary election ahibole ase, etu age te solve kuri dibo. Etu age te khatam kuri dibo. Draft bi ready ase. Ek bar naam karne state government ke dikhabo. Etu piche te Government of India aro ENPO majo te kuntu resolve hoise, kuntu draft banaise, etu dibo. As Eastern people, as the leader, as public of Eastern Nagaland, we were convinced by the word unique arrangement. We were convinced by the word country's model. ENPO laga toh, there are more than 30, 40 groups in India who are demanding for a separate statehood. Etu te ama khan ENPO bi ekta ase. Hoile bi ENPO laga ekta country laga model ekta draft banabo. ENPO laga toh country te nathaka, ketia bi banai nasa, unique arrangement ekta banabo. Etu work kurise koile toh, etu chulise koile toh, yate state te kiman jon, kiman group pra mangi ase, etu sob ke ENPO laga model toh dibo de koina kotha koina ahise. We were convinced by that. Aji ekta kotha etu kobo mon ase. Parliamentary election aro ahi ase. Model Code of Conduct osor te pungchi jaise darwaza te. Ama khan Eastern khan ki kuribo? Moi age te koa nishina, leaders khan laga interest te bera nohoi. Leaders khan laga bhabana, leaders khan pra ichha hua te kura nohoi. Hoile bi etu nishina public jama hoi kena voice out kura, moikhan pra development lagi koa, moikhan nijor laga ghor banabole moikhan ke moikhan la hat te tools dibi koa, etu la demand pra aji tak bi ENPO leaders khan, yate dais te kiman tribal leaders khan bohi na ase, etu sob toh age te jai thaki ase. As a youth, as a young man serving ENSF, serving the student community, moi etu kobo mon ase. For so many years, apni laga voice, apni laga ideas, apni ki creativity thaka, etu toh implement kuribo napari kena ase naki? As a leader, moikhan laga bhabana, ENPO karne, Eastern area karne bhabi thaka toh implement kuribo napari kena ase naki? Etu implement kuribo karne, so that your voice is heard in the parliament, so that your voice, your ideas, your innovations are implemented by the government. Etu government toh hoile toh manu laga government nohoi. Hoile bi nijor pra govern kuribole laga government ekta banabo karne aman fight toh shuru kuri ase. Ama khan government logot jabole nohoi. Hoile apni laga chuka te government toh ahibo karne kotha kuri ase. Etu nimite moi humble request. Etia parliamentary election age te etu laga ama khan solution dia nai, signing kura nai, draft dia nai koise koile toh, etu ke dangor laga awaz pra khara kuribole ready hobo lage. Ama khan Eastern public khan alchi nohobe. Nijor laga kam khan bishi thakibo. Hoile bi Eastern leaders khan pra aji toh jama hobi de koise koile etu important howa pra koa ase. Etu apni laga voice matter kuri koa ase. Leaders khan laga voice hi matter kuri koile apni khan ke hudi na thakibo. Hoile bi apni individual, Chang hobi, Khiamniungan hobi, Sangtam hobi, Tikhir hobi, yate Khiamniungan hobi, yate Sumi hobi, kun hoile bi yate jama kurina thaka apni every individual laga voice toh matter kuri de koina mata ase. Etu time te apni khan next time te bi etu nishina ahi kena chok dibi de koina etu humble request. Etu pra Government of India pra kunba promise kurise, moi aji bi etu declare kuribo mon ase. The solution based on legislative, executive and financial autonomy toh dibo lagi koina aman la fight toh etia parliament te election nopuncha age te hobo lagi de koina public sob laga mon te etu bukhi kena hodai fight kuri kena hodai prarthana kurina rukhibi de koina etu laga voice ekta, message ekta punchai dia ase. God bless ENPO, God bless Eastern Nagaland. Thank you. Leaders khan pra loi kena kiman ama khan tribals union khan pra yate attend kuri ase. All Ward Union President pra loi kena 15 Ward Union laga President khan ni iman mobilize kuri kena Tuensang public enika jama kuribo para toh bishi khushi pai ase. Aji ama khan apni khan ke comfortably bohibo karone nai. Ama khan expect kurise, Tuensang te malik nishina ama khan laga headquarter enika banai kena thaka karone. Hoile bi Tuensang toh hoile sob manu, Naga manu sob thaka jaga ekta ase. Etu karone hudai apni khan laga cooperation mangi kena kam thanks di ase. Aji laga rally te posters, banner, ki tu likhi bole koise, ama khan apni khan ke supply kuribo para nai. Hoile bi sob ward te apni khan ke bhag kuri dise. Apni khan nijo hi poisa bilai kena, time bilai kena, iman likhi kena, ahi kena aji sundur kura karone apni khan laga mon, sincerity toh etu kam pra dikhai di ase. Bishi khushi pai ase. Kisam, kisam, kisam koile bi, bahar pra hawa pani kiman ahile bi, ama khan milai kena ase na nai, etu hi kotha ase. Manu khan ama yate Tuensang bosti te ase de, polity ni. Sabi jai kena. Ki condition te lagi ase? Tate education paile bhal pabo. Tate qualify kura khan tu manu ke kam kuribo paribo. Ekta polytechnic institution laga ki standard ase, etu thakibo lage to. Master thakibo lage to, lecturer thakibo lage to, facility thakibo lage to. Kile etu thakibo para nai? Kile ama khan ke finance autonomous dile mane